Hai guys, selamat pagi. Hari ini tanggal 17. Aku baru nyampe tadi malam jam 2 pagi di hotel waktu setempat di Guangzhou. Ini aku mau nunjukin kamarnya karena tadi malam aku udah video tapi videonya nggak proper. Mungkin karena aku kayak agak too much excited gitu. Jadi ini tempat tidurku selama 2 bulan ini. Ini tempat tidurnya ada ya standar ya. Ini viewnya ini aku suka, viewnya ini langsung ke river view. Aku nggak tahu nama rivernya apa. Terus ini ada jembatannya juga, kelihatan kan ada jembatan. Ini kolam renang hotel tapi aku nggak tahu dia nggak ada airnya, mungkin karena lagi musim dingin jadi nggak ada yang berenang. Ini viewnya. Oke. Ini kamarku begini. Ini ada cabinetnya, ada almarinya besar, ada safe deposit boxnya, gitu-gitu deh. Terus ini ada ya banyak kompartemennya, ada iron boardnya juga banyak. Ini aku juga pakai pajamasnya. Terus kemudian ini ke kamar mandi. Di sini ada kabinet benar. Ini besar dan ini tuh kayak agak menurutku tuh agak menakutkan karena bisa masuk orang banyak. Apalagi aku kan sendirian. Ini kamar mandinya. Ini apa namanya ya? Klosetnya. Ini showernya yang aku suka karena showernya itu ada, biasanya kan cuman ini sama standing shower yang di atas, tapi ini ada dua. Cuman aku belum coba sih yang dua ini, nanti belum coba. Aduh, oh my god, favorite itu. Terus ini wastafelnya, ini amenitisnya Terus di sini ada batapnya, ada kacanya di batap. Aku suka di batap ini ada TV-nya, jadi bisa sambil batapan sambil nonton TV deh. Gitu. Keluar dari kamar, terus kita ke ruang tamu gitu, bukan ruang makan, sorry. Jadi di sini ini pintu masuknya. Pertama kali masuk pintu akan ketemu dengan ruang makan. Ini ruang makannya. Ruang makannya kecil tapi bagus, buat 6 orang. Untuk 6 orang. Kemudian ini ada dapur mininya. Dapurnya ada tempat cuci piring dan ada mesin cucinya. Di sini juga mereka udah kayak printing gitu gimana caranya untuk mengoperasikan mesin cucinya gitu. Gitu. Terus ada mesin coffee makernya. Aku belum coba karena aku nggak bawa kopi. Guys, I mean like aku bawa kopi tapi nggak kopi yang masih biji kopi. Terus ini ada toaster, ada banyak pisau, banyak pisau. Terus ada kompor listrik. Ya, barang-barangnya semua di bawah ya. Kayak misal ini kalau mau bikin kopi, mau bikin teh, tinggal ambil. Ini aku mau ambil keringat pagi-pagi. Aku tadi udah bikin kopi, teh sih. Aku mau teh apa ya? Kayak mama aku habis breakfast biasa aja. Gulanya udah kehabisan, aku ntar mau minum lagi. Ini ada microwave-nya. Aku nggak tahu gimana cara bukanya, guys. Belum pernah coba, nanti aja deh ya. Aku ngerti nanti.
ini. Oh iya, ambil ini dulu, ambil apa namanya tempatnya, ini tempat minum tehnya. Ya, sambil nunggu itu panas, kita lanjut ke dapet aqua juga. Oh iya, ada kulkas, ada freezer, kulkasnya besar, belum aku isi karena barangnya semuanya masih ada di ini, semua ada di apa, di koper, belum aku keluarin. Tadi udah aku tunjukin belum, jadi aku cuman bawa sedikit. Ini barangku 1, 2, jadi ini totalnya tuh cuman kayak 17 kilo, padahal aku udah minta tambah jadi 30 kilo. But it's okay, nanti waktu pulang aku akan belanja banyak. ini tadi udah ya, ruang makan, terus di depannya sebelahnya ruang makan ini kayak ruang keluarga. This is so good karena view-nya yang ke river tadi bagus banget, serius. Ini TV-nya, ada TV lagi, jadi basically di kamarku ada 2, depan tempat tidur 1 sama di batap, terus ini di ruang keluarga di TV lagi gitu. Nanti aku tunjukin videonya sendiri mungkin ya, atau jadi satu di sini aja. Jadi ini aku dapat amenity sama welcome card dari sini, kelihatan nggak? Ini di residence, terus ini welcome cardnya, baca nggak? Ini terus ada buah, ada coklat platter, coklat platternya itu bawahnya ada bunga apa namanya ini, anggrek ya, bunga anggrek yang masih segar gitu. Terus ini aku juga dapet kayak welcome ya, banyak sih, dari Sofia atau nanti aku kontak kalau nggak Sofia sama April. Ini postcardnya nanti kalau buat ke kantin, kalau ke restaurant entrance. Terus ini mapnya aku belum buka-buka sih, coba aku lihat ya. Ini mapnya, oh my god, aduh aku nggak paham. Nah ini terus ininya kayak pengetahuan tentang hotelnya. Nanti aku di apa ya, Horizon Lounge-nya lantai berapa ya? Oh ini lantai 31 sampai 36. Oh, ini kok ada suara? Yaudah deh, bodoh. Terus ini takut ada orang yang ngasih, gak ada orangnya setahu. Jadi parno guys. Ini udah, ya udah gini aja aku tunjukin. Ini ada kamar tidur kedua, tapi karena aku masih sendiri, nanti kan bakalan share, tapi ini masih sendiri. Nanti teman shareku datangnya baru bulan depan, jadi aku akan di sini sendiri di kamar kayak apartemen besar ini sendirian. Dan tadi bunyi krek gitu, aku langsung takut. Aku tunjukin aja, nggak boleh takut ya. Bismillah. Jadi ini, bentar aku hidupin dulu. Ini bathroomnya yang kedua di kamar mandi 2. Ini nggak ada bathtubnya, cuman ada standing shower, terus kloset itu aja sama wastafel. Ini ada lemari lagi, terus ini adalah pintu kamar yang kedua. I think lebih better aku buka aja. Ini kamarnya yang kedua. Tadi malam sebenarnya aku mau tidur di sini karena lebih kecil, lebih nyaman sih sebenarnya. Terus kayak nggak ada kursinya, jadi kayak view-nya lebih luas gitu sih. Ini
ini aku matiin aja kan nggak dipakai. Almarinya besar, tempat tidur. Nah ini kan nggak ada kursinya, jadi kayak lebih luas gitu loh. Maksudnya kayak mau ngeliat di luar lebih lega gitu. Ini view-nya lagi. Aku penasaran deh ini jembatan apa dan ini river apa gitu, aku nggak ngerti. Gitu nih jalanannya seperti itu. Nggak macet sih, dan ini kayak jalanannya sepi banget, jadi aku nggak tahu ini jalan elit atau gimana. Terus bunga bagus, nanti aku liatin deh. Terus ini apa, kaca yo bro ya. Jadi gitu aja deh videonya kali ini video pertama aku. Nanti kalau ada lagi yang lain, ada yang baru, nanti aku update yang baru ya. Bye bye.